wakana besende yonsi rituko sengimale go chengera rituko lya batakano ime county ya Kisii niyo moyego yonyara ko kwenekibwa asegeti kelia gyabugita LSK ime constituency ya Bonchari ise yekyombe kelia kya Bonchari Women Association nigo omoroberio yo bonyara ko kwena no bosemia na boigo kwenekya buna batakano banyare ko bagosirwa amone serikali abarai nigo banyara ko na somo yo gati yabo yo kabiro mu women rep be county ya Kisii Mary Otara gati yabarai bande ngagotomonye muri kyo ito Ndemo Steven Omochengo monene bweli tukelimo asaba takanwa ensemo ya bugita ime ya Bonchari ekyombe kyabangina gya Bonchari nigo kyaine kyabuna abatakanwa mbali kwebwa sirituko lyabo lenelyo gochenga engana yane kiwana abarigani gati yabo oyo kabeiro mo women rep o Kisii Mary Otara amuno waziri we county ya Kisii Margaret Ondie Kiobaga esigo itukeri kabekwa ikate bagate baiga ikato twara litukeri kunyare gokonya kali abakora kabuka ase ibirengere naso kumanya tukonye ijamii itemanyenga ababoraka n'abantu bakwente kulendwa ababoraka batigenwe bya babwate digibike babwate onyemba bwati bakonyu gotwara ekiagera maitati na mange uli liko mokonya kayo ali pengine nere bieka ole kolenta endagera MSS family asi igoli tukulia lero eto amoiga itangani kuminyora na kumanya kubwa ababoraka katikati ya itu babe bago serekewa kirengaki omutienyo sita tarehe 23 ababwatani ao nigo basiramo na goikira na somo yego yuo gati yabo omo MC Oriana Victor Omwando ababwatani bo mujumbe wa Bonchari Dr. Charles Onchoke abwatani babisi omo women rep o Kisii gekora uno munyakirogo Ongaf gati yabaraibande baikira na kobeka liberera na koba omo yabatakanwa bono rende kinde chia lady Ongaf inchenkwane no mongena Mary our first women MP. She's my neighbor tumanye byombe bibire gaiga tumanye na kitogo chigokonya ba mama baitu ababoraka wetera se kitikeria kyumongenoria omwishimiwa akimogotera ari raisi mongena ko tigara ko muboraka agendererio familia yae igontete ko batebinga kongole sana na muendelee. I know one day ekera bana bali babo bagachugukina babanta bana batanga indeed my mother, she was not just a heroine, but she was a hero in the making of career a very successful life. So I want to congratulate all of you. Emechanda batakano bagwetera nemenge ase serikali yabo liuko bainyora na kurigireria magani yabo gati yabo kwene kyabuna nkonyora bale chifom chechi basari chechi skuru asobwango na lero mheshimiwa Victor Narega ekere kwana wale some slots na ni chukwa buza onsi dala na baba buraka osema na raji na lero zini tuwega planche te when opportunities come aba buraka babande bagwetere ne chande mekongo. But if we can hold their hands, then indeed the future can be promising. Nanje mnungo na bomorai jeninda mesara na kana ile fomu yongo ya chabuja egere ko nyaba na baba boraka ina re asio kanda ba promising ko bakorera ega ko gera na ino manyore ge keigo kiaba sukia una mokore kama mwanyali de kole na chifamili chino mpaka mwaigirega ninyi ni watu wa nguvu nyasaye kiwabaseseni tariga sinke onyoranga gwatigaire ayugika abana bagwatigaire na barabonsaba abana bakwenda bali skuru abana bankuru barabali abana batakete baragire lakini ya mulomongina we karaka babo mukaka umongina enda abana abanyorikirege Ekiombe kia Bonchari Women Association nekiombe gecha kirinomo First Lady Bonchari Nancy Onchoke kagosiro n'abaraibanda abasubati gosira bangina ba Bonchari
Kuripoteria Ndizi TV korwa nsemo ya Bogita ewodi ya Riana ebunge ya Bonchari eriatariane Ndemo Steven.